Bella a tutti ragazzi, sono Stacycio27, oggi siamo qui in questo video su G5 Online Nuovo parkurito, parkur della semen, quindi siamo pronti, siamo qui col seminole Frontier Mamma mia, andiamo giù, andiamo giù, andiamo giù, ok Vai, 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 ole, andiamo, andiamo, andiamo Perfetto, sì, allora, andiamo giù Questa qua è la prima gara che vi ho creato con questa macchina Ne avevo già fatta, ne ho fatta una, io nuova da poco, quindi Devo portare anche quella, sempre con questa, quindi Proveremo pure quella gara lì, vieni attenzione qua Mamma mia, mi ha isolato al massimo qua Occhio, occhio, guardali, guardali Che abbiamo fatto, ci abbiamo fatto apposto, senza problemi Vai, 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 occhio sto suino, mannaggia E vabbè, andiamo, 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 perdi qua Mamma mia, allora andiamo Ok, laggiù vedo già Qualche scalata su quelle, su quelle gomme giganti Quindi vai, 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 vai Mi piace proprio fuoristrada, questo qua è carino, è carino Dai, andiamo Occhio all'acqua, perfetto È bello alto, non si dovrebbe spegnere Vai, perdi qua A posto Andiamo su, andiamo su, andiamo su Saliamo, scaliamo qua L'isoletta, la montagnetta Ok, perfetto, così E l'acqua c'è lì? Qua un po' stretto E attenzione, qua c'è suino davanti Allora, piano Ok, sempre belli centrali A posto, a posto Dai, ci siamo Dai, sui, un po' più veloce Ok, ok, ok Allora, piano Laggiù c'è il turbo Ok, c'è molta roba laggiù Abbiamo un paio di scalate Quelle che avevamo visto prima, probabilmente Allora, qua piano E qua In discesa l'auto prende velocità Quindi deve andare abbastanza piano, eh Ecco, da qua Un pochettino Frenda un po' di più Ok Ci siamo, ci siamo, ci siamo A posto Andiamo veloce Dai, sui, veloce Al massimo, al massimo, al massimo Ok Perdi qua Si sale A posto, a posto Saliamo qua sopra Occhio E tende a scivolare sta macchina Allora, piano, piano, piano A posto Ok Ci siamo Levate un po' sui, non ci butta già giù i palloni Meno siamo a posto Si va tranquilli Tutti gli atti dietro vanno tranquilli Ok Piano Ok E si gira di qua a destra Dai, dai, dai Vai sui, vai sui A posto Veloci No, qua Ok, qua c'è qua Attenzione Fatemi capire un attimo Come funziona Mi sa che bisogna andare Eh Sopra questo Piano Aspettate Ok Perdi qua Ok, ce l'ha fatta Pensavo che non ce l'aveva Pensavo che andava Troppo piano Oh, guarda che gli altri Ma che passano Mannaggia loro Andiamo, andiamo Non volare giù adesso Aspettate Ok Piano Perdi qua Occhio, occhio Frena Oh, per poco Non sono finito sotto Ok Aspettiamo Gabber Che fa manovra E andiamo, andiamo Perdi qua Anche qua è strettino Ok, ci passiamo Belli giusti Infatti, guardatelo Che sta scivolando fuori Ok È bello stretto È bello stretto Mannaggia Piano Con calma Ok Ok, Gabber è caduto Mannaggia a lui Noi andiamo Andiamo più veloci qua Ok, sì, sì Ce la facciamo E qua c'è il salto Che abbiamo visto prima Che porta sopra Che ce la fa? Sì, sì Che ce la fa Mamma mia Mamma mia A posto A posto Andiamo Siamo secondi E laggiù c'è un suino C'è Alberto Mannaggia a me E mi distraggo Casco Ok Riproviamo È bello stretto Bello stretto Appena Appena mi distraggo Casco qua Quindi devo fare molta Attenzione Con calma Si fa Si fa A posto A posto Perdi qua Occhio Suino E casca qua O sui occhio Occhio Suino casca qua Suino casca Ormai qua Recuperare è un po' difficile Non so se è abbastanza Contrappeso Sto macchina Da recuperare Boh Non ho avuto Occasione di provarla Quindi Per ora va bene così Va bene così Allora Perdi qua Ok Eccoci qua Mannaggia Che parte Amma mia Bellissima qua Attenzione Ok Dai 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 Mamma mia Tutta bella colorata qua Spettacolare Andiamo Ok Laggiù c'è il check Ok Perdi qua Perdi qua Belli veloci Amma mia Amma mia Mi piace Mi piace Sto fuori staglia Si controlla molto bene Ci sta Ci sta Ci sta Ok Andiamo qua A posto A posto Occhio Piano Piano E niente Ma siamo cascati Siamo cascati Abbastanza Salterina Alla parte lì Dobbiamo fare attenzione Ok Piano E piena di salti Oh Mamma mia Ah no Ci sono i I pipes Sotto Ah ecco cos'era Quei saltini Pensavo che eravamo L'aveva fatto proprio strano lui Invece Ha messo proprio pipes Per fare tipo di dossi Mamma mia Allora Piano E qua si bugga Un po' eh Soprattutto Ecco qua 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 si bugga Non tanto Tutto il pezzo prima Ma il finale Il finale Un po' buggato Piano C'è il suino Vado avanti Attenzione Ok Piano Piano Ok Qua non ci deve essere Il finale buggato Qua sotto c'è il check Occhio Non siamo finiti fuori Non siamo finiti fuori Vabbè Tanto Il check l'hanno preso Quindi al massimo si respawnava Allora Andiamo Vai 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 Allora Per di qua Per di qua Qua ci abbiamo qui Piccola parte GP Carina Carina Ha riutilizzato Diciamo i pezzi I pezzi di sopra Gli hai riutilizzati per sotto Quindi ci sta Ci sta Ok Per di qua Forse col drift Gira un po' meglio Non lo so Eh Vabbè Allora Per di qua Occhio al check Ci sta Ci sta Occhio eh Mi sa che qua Eh no niente Che schermo in acqua Ma tanto il check è preso Quindi quindi Nessun problema Nessun problema Ok per di qua Di nuovo un'altra No l'abbiamo già fatta prima Sì sì Vero Si torna indietro Alla fine È la stessa scalata di prima Ok Vai sui Più veloce E se no qua Finiamo male Andiamo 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 Occhio Vai sui No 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 Qua Qua mi trolla sui Non mi trolla sui Non frena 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 Che finisco sotto Mamma mia C'è manca poco Che non finivo sotto Vai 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 sui Ok Va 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 Ok No no Pensavo che Tornava indietro di voi Infatti Mi sono Sono tornato indietro io Ho previsto Invece no Invece no Dai dai andiamo giù Andiamo giù Ci siamo E c'è il traguardo C'è il traguardo Attenzione Gira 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 Cosa fa sui Cosa fa sui Aspettiamo qua Aspettiamo che sui Vado a concludere Vediamo un po' gli altri Cosa combinano Andiamo un po' Eccoli qua Oh chi è arrivato Guarda l'Antonio Viola E il poverino trollato Mamma mia Allora Torniamo pure un po' noi Dai dai Spingiamo Andiamo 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 Mamma mia Mamma mia Bellissimo parkour Anche se l'abbiamo concluso Abbastanza in fretta Mamma mia Sette minuti E' finito Bello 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 Pure con questa macchina Che pochi l'hanno L'hanno utilizzata Nei Nei parkour Meno male Alcuno che la utilizza Ogni tanto Ritorniamo giù Anche se qua caschiamo E vabbè dai Respondiamo Respondiamo Olè Eccoci qua Rieccoci qua Riciriamo Ci vediamo un po' Cosa combinano Chi è arrivato Attenzione arriva Jeep Attenzione Pendel check A posto A posto Arrivano tutti Arrivano tutti Occhio Il suono è cascato Ci sta Ci sta Ci sta Vediamo un po' Ok Lui va a concludere Andiamo tutti a concludere Dai Veli veloci Occhio Io li sorpasso Io li sorpasso tutti Vai Chi è qua Antonio Viola Questo qua Sì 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 Andiamo Andiamo a concludere Mamma mia Quindi ragazzi Se questo video vi è piaciuto Mettete un bel like Iscrivetevi al canale Commentate su Instagram E noi ci vediamo al prossimo video Bella